Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Suratul ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sadis. Al-babus sadis bab kang nomor 6 nggih. Langsung masih tentang guru. Fi adabil alimi fi durusihi. Kalau yang ke-15 itu fi haqqi nafsihi, dirinya sendiri, modal dirinya. Sekarang adab alim, guru di dalam pelajaran, terkait pelajaran. Idza azama tatkalane nejo sapa al alimu, guru, kita terjemah guru saja nggih. Ayah dura yento nekani sapa alim majelis sadarsihi ing majelis pelajarane alim, moko ya tatoharu, moko sesuci, moko bersuci sapa alim minal hadathi wal khubuthi, saking hadas lan kotoran. Jadi guru kalau mau masuk kelas harus punya wudu. Hadathi wal khubuthi. Wa yatanadhafu lan bebersih, ya adus dhisik. Wa yatatayyabu lan wangin-wangin. Pokoknya jangan sampai guru masuk kelas itu baunya lebus, kecut. Ya tidak seperti orang berahi gitu, bukan ya, pokoknya seger. Wayal basu lan nganggo klambi lan kelambenan sapa alim ahsanati abihil laiqati ing sak bagus-baguse klambi kang pantes baina ahli zamanihi, ing tengah-tengahe penduduk zamani. Kalau sekarang soal pakaian, soal ini sudah tidak masalah ya, biasa sekolah atau apa ada seragam, ada sing pantes, Allah iku yang pantas. Nanti ada bagus tapi gak pantes, gak cocok dengan situasi mengajar. Qasidan hale nuju, maksudnya itu tujuannya adalah bidzalika kelawan mengkono-mengkono tatohur, tanadzuf, tatayyub dan seterusnya. Kulihi ya sekabehane dalik, tujuannya apa sih? Bebersih, berhias, takdzimal ilmi. Jadi niatannya diniati menghormati ilmu. Makanya anak-anak itu kalau mau ngaji, apalagi kalau mau ngaji Quran itu ya kan majelisnya buntet ini gitu. Itu sikatan dhisik gitu. Seakan koncone. Kalau enggak Ramadan ya. Atau bajunya itu kadang baju budal ngaji bajune lebus misalnya. Dalam rangka menghormati ilmu. Watabjila syariati lan ngurmati, bajula ya jilu niku nggih menghormati maknanya, mengagungkan dan menghormati syariat. Jadi ini nonton niatnya ya, ketika mau terjun ke dunia pelajaran KBM itu. Sebelum KBM ini nonton niat, tujuannya menghormati ilmu, ngurip-nguripi syariat. Ngurip-nguripi syariat itu ya termasuk kita itu kan bersih, itu bagian dari iman. Indah itu yang dicintai Allah, itu kan nguripi ajaran. Islam itu sangat
apa ya, yang sempurna memang. Ya kebersihan iya, keindahan iya, kejujuran. Saya pernah baca di media massa tahun berapa itu, tahun 2000-an. Ada salah seorang mahasiswa, bukan Indonesia ya, Timur Tengah kalau nggak salah. S3 itu meneliti negara mana yang paling maksimal menerapkan syariat Islam. Bukan akidah ya, syariat Islam. Syariat itu kan menyangkut kehidupan sehari-hari, ya individu, ya sosial, ya. Ternyata itu yang hasil penelitian itu Selandia Baru. Jadi bukan negara Islam, ya kebersihannya, ya kejujuran, etika dan sebagainya itu. Joko keadilan dalam bermasyarakat itu. Toleransi. Bukan akidah Islamnya loh ya, bukan yang menyangkut sholat barang bukan, tapi Islam kan punya etika sosial juga ada Islam itu. Kalau mau penelitian negara mana yang paling kopros gitu, negara paling kopros itu jangan-jangan juga sing mereknya merek agomo, paling terjadi kejahatan. Masing-masing negara itu punya kredo masing-masing ya. Kabarnya juga di Jepang itu kalau ada orang kehilangan dompet di kereta misalkan, itu atau kehilangan apalah itu, nyampe di rumah sebentar lagi itu sudah ada yang ngantar itu barang hilang itu, apa jatuh apa kecopetan itu masih ada. Kalau ada apa itu orang merasa aman, saya ya juga nggak tahu persis ya, merasa aman orang tua pergi sendiri itu juga di Jepang. Mesti ada yang siap nuntun, siap ngantar sampai ke tempat gitu. Jadi orang-orang yang sudah lemah, manula-manula itu tidak perlu khawatir. Itu kredo bangsa-bangsa itu punya yang seperti itu khasnya. Pakaian ya, wayanwi bitaklimihi lan niat sapa alim bitaklimihi kelawan taklim allama yu'allimu takliman itu pengajarannya dalam melaksanakan KBM itu at-taqarruba ilallah ta'ala, niat mendekatkan diri kepada Allah ya dengan ilmu itu. Makanya kemarin saya beri contoh misalkan orang bedah tubuh binatang untuk praktek biologi misalkan, kelihatannya ilmunya biologi, tapi begitu buka jeroan, buka apa manusia itu terus nambah imannya gitu. Jadi ulul albab kemarin ya, apa yang dilihat alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Setiap hasil temuan penelitian ilmu yang dapat ikut dikaitkan dengan Allah dan semakin dekat kepada Allah. Jadi tidak harus ilmu yang namanya ilmu agama ya ilmu apapun bisa dipakai untuk alat mendekatkan diri kepada Allah. Niat yang kedua wa nasyril ilmi, nyebarno ilmu asyarifi kang mulya. Pak ihya idinil islami lan nguripi agama Islam. Islam itu kan ngajarkan, merintahkan belajar, juga memerintahkan mengajar. Tapi sekarang mau belajar ya ajarannya Islam gak urip. Sekarang ini sudah mulai anak gak mau belajar itu. Ya, jadi karena orientasi belajarnya anak-anak ini masih orientasi nilai, rapot, lulus gak lulus itu ya. Apalagi tujuannya watabeli ahkamillahi ta'ala lan nyampeake nyebarake hukum-hukumnya Allah Ta'ala allati u'tumina kang dipercayaake alaiha ing atase
ahkam apa ngatasi ahkam wa umira lan den perintah bibayaniha kelawan jelasake hukum-hukum Allah, ketentuannya Allah. Kalau kita sunnatullah itu kan menyangkut ketentuan Allah ya, sunnatullah. Apalagi itu tasril ilmi wayanwi bitalimihi, saya salah mungkin bacanya, wayanwi bitalimihi at-taqarruba ilallah wa nasrul ilmi wa ihya adinil islami wa tabligho akan maf'ul tadi itu ya, wayanwi at-taqarruba wal izdiyada wayanwi bitalimi at-taqarruba wal izdiyada lan nambah minal ilmi saking ilmu. Guru juga sekaligus pingin nambah ilmu dengan pengalaman-pengalaman di kelas itu. Izdiyadi minal ilmi bi ilharis shawabi kelawan mertelake perkara kang bener. Warujui lan bali ilal haqqi maring perkara kang bener. Membuktikan kebenaran dan membenarkan barang benar. Wal ijtima'i lan kumpul ala dzikrillah taala ing atase zikir eling maring Allah taala. Jadi semua ilmunya itu terkait dengan Allah yang Maha Kuasa. Wassalam at-taqarruba wassalama lan niat apa tadi ilal haqi wal salamnya apa njaga keselamatan, njaga perdamaian. Sebentar, kalau diatofkan di situ berarti bitatahurin minal hadathi wassalami lan salam ala ikhwanihi maring dulur-dulure alim al muslimina, nyebarake gitu kan, nyebarake salam nasril ilmi, nyebarake salam itu nyebarkan perdamaian. Sebenarnya uluk salam itu kan assalamualaikum itu kan ngajak ikrar, menciptakan suasana damai. Wa du'ai lan ndonga li salafis sholihina bitatahurin niku. Jadi memulai pelajaran itu jangan lupa juga dengan penampilan kita, dengan ucapan-ucapan kita. Wa idza kharaja itu masih belum keluar rumah. Wa idza kharaja lan tatkala metu sapa alim min baitihi saking omahe alim, da'a moko ndonga sapa alim. Ndonga sapa alim bidu'ai kelawan donga alwaridi kang temurun anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada doa yang dicontohkan oleh beliau, wa huwa utawi doa Allahumma inni a'udzubika an adilla au udilla au azalla au uzilla au adlama au udlima au ajhala au yujhala alayya. Ya Allah, kula nyuwun lindung kelawan panjenengan an adilla yen to nyasarake kula wa udilla lan to kesasar, dalla yadilu kesasar au udilla utawa nyasarno, adalla yudillu. Lindungilah saya dari sesat dan menyesatkan atau menyesatkan, au azalla utawa kepleset, au uzilla utawa dipleset, no. Kepleset itu terjatuh gitu. Bukan pelesetan omongan itu. Au adlama utawa agawe dolim. Ya Allah, lindungilah saya dari berbuat dolim. Au uzlima utawa dolimi. Berbuat dolim atau mendolimkan. Adlama yudlimu. Au ajhala utawa bodoh, ajhala an ajhala yen to bodoh sapa ingsun, au yujhala alaya utawa dibodohno ing atase ingsun kula.
Azza jaruka wa jalla thanauka. Azza mulya jaruka jaruka tonggo panjenengan wa jalla thanauka. Jalla azza jaruka. Jaruka nggih. Azza jaruka memang. Jaru niku tetang tonggo. Azza jaruka, coba ada redaksi lain. Sebentar. Amantu billahi, sebentar. Kitabnya gak baca. A'udzubika jalla. Oh ya jaruka. Azza maha mulya jaruka. Azza jaruka. Azza maha mulya jaruka. Keselamatan panjenengan. Keselamatan ternyata mana? Wa jallalan agung apa sanauka. Puji panjenengan. Wala ilaha lan ora ana pangeran ghairuka saliyane panjenengan. Jadi minta berlindung dari sesat menyesatkan, dolim atau mendolimkan, terpleset atau diplesetkan, bodoh atau dibodohkan dan seterusnya. Sumayakulu banjur ngendika, banjur ngucap sapa alim selanjutan doanya, Bismillah amantu billah. Bismillah maha suci Allah amantu iman kula billahi kelawan Allah wa tasamtu lan cecekelan apa ya berpegangan iku bersandar kula billahi kelawan Allah wa tawakkaltu lan pasrah kula ala Allah ing atase Allah wala haula wala quwata illa billah. Allahumma tsabbit ya Allah mugi netepake panjenengan mantepake panjenengan jinani ing ati kula manah kula wa adir lan mugi ngilekake panjenengan mengalirkan al haqqo ing kebenaran ala lisani ing atase lesan kula. Cek gak ngomong sing salah. Itu doa yang dibaca sebelum ketika keluar rumah. Kita belum familiar ya, saya juga belum biasa doa ini. Mungkin setelah ini nanti beberapa kita lakukan, mungkin rodok ngefek ya, ngefek murid-murid nih. Wa yudimu lan langgengake sapa alim zikrullahi ing zikir marang Allah Taala. Terus menerus dikirin niku ingat iku ila ayyasila tumeka yento nganti yento tumeka sapa alim majlisat tadrisi ing majelis pengajaran. Jadi melaku ya ambek melaku ambek donga-donga fa idza wasala maka tatkala itu meka la nalika itu meka sapa alim ilahi maring majelis tadris yusallimu maka uluk salam sapa alim alal hadirina ing atase hadirin waya jelisu lan longgo sapa alim mustaqbilal qiblati madhep kiblat in amkana lamun mungkin majelisnya ngadep kiblat ya kalau tidak ya tidak. Biwaqorin kelawan wibowo, cara gesternya itu loh, dengan wibawa wasakinatin lan anteng, watawaduin lan tawadu, wa khusyuin lan khusyuk, mutarabbian. Nah ini
kitab ini ditulis pada saat itu ya, pada masa itu. Dikini mutarabian iku silo maknane. Berarti kilek ustad lanang ngulangi di ngemper ini apa di melantai gini silo. Kalau di Jawa ada lagi namanya tempo. Jadi ada tempo, sendeku. Kita kan punya banyak istilah untuk duduk itu. Longgo itu ana silo, sendeku, apa maneh deprok. gitu. Nah, sekarang ini ya sembujung, sendeku. Nah, di sembahyang ada iftiros, ada tawaruk ya. Nah, sekarang ini yang banyak dilakukan itu yang banyak duduk ini di lantai ini banyak silo. Termasuk santri-santri putri itu. Kalau dulu kita baginya kan lek lanang silo, lek wedok tempuh. Lek tempuh itu tawarruk ya, lenggo tahiyat awal itu tempuh namanya, bukan tempuh. Lek sendeku. Apa sendeku? Sendeku itu begini. Kedua tulang gares itu ndek isor. Itu sendeku namanya. Jadi itu murabaan itu. Au ghairu dzalika utawa saliyane mungkin-mungkin minal jalasati saking pira-pira macem longgo. Al hasanati kang pantes nggih. Kita punya tradisi juga ya di masyarakat itu longgo. Wal yasun becik njaga sapa alim badanahu ing badane alim tubuhnya aniz zakhfi saking desekan ojo desek-desek an makanihi saking panggonane kecuali memang tempatnya desekan wa yadaihi lan kudu njaga tangan lorone anil abthi saking dolanan wat tasbiki lan ngapurancang. Ngerti ngapurancang? Ngapurancang itu gini. Ya. Teko-teko mulang terus ngini. Di kelas gini, mana gini. Wa ainahu lan ngrekso mripat lurun ngrekso mripate alim ini menjaga matanya, peninggalannya antafriqin nazari saking napa mecah peninggal min ghairi hajatin kelawan tanpa hajat. Faraqah itu misah maknane. Misah pandangan itu maksudnya nggih napa ya bahasa Jawa kira-kira iku jelalatan gitu loh. Mripate ndelok mencolot-mencolot ngene. Kecuali ada keperluan. Misalnya keperluan ndelok kaos kaki arek ndelok kancing bajune ndelok june itu kan ada hajat. Tapi lek meneng-meneng kalau tola-tole salata dulu. Wal yubaid lan becik ngadoi sapa alim anil mizahi saking guyon. Wa kathrati dhahki lan akeh guyu. Aja akeh guyu-guyu perlu tapi aja akeh guyu. Engko di kelas ngene isine guyon tok. Ya guyon perlu tapi tidak banyak guyon. Fa innahu maka setuhune kasratud dhahki iku yuqallilul haibata nyethithikake ngurangi haibah apa wibawa. Wa yasqutu yuqallilu wa yusqitu lan ngrutuhake al hismata ing apa niku jenenge ya wibawa kehormatane guru. Ya. Wala yadrusu lan ora mulang wala yudarisu lan ora mulang sapa guru sapa alim waqt tajuin waktune luwe bukan poso lho nggih poso kan gak luwe jene poso
Nek mboten poso pas luwe mulang kok malih kedemuring-muring ae. Taju itu kesusu-susu. Wa'adsin lan ngelak syadida ini kang banget ketika lapar atau dahaga yang sangat. Au hama utawa nalikane sumpek. Hama iku ruwet. Sumpek. Au ghadiba utawa tekelane muring-muring, budal teko omah tukaran, teko kelas digawa mari digawa muring-muring di kelas. Au nu asin utawa nalikane ngantuk. Lek guru ngantuk iku ngelantur mari kelas iku. Au fi halin utawa ing dalam keadaan fi hali bardin ing dalam keadaan adem muklimin kang nglarakake sing adem bededing. Banget ademe. Ketika adem itu tidak bisa diatasi. Lek saiki ono adem ono jaket, ono baju hangat wis gak masalah. Baharin muzaajin lan panas sing menyengat. Lek adem nemen ademe utawa panas nemen panase nunggu apa bagusnya cuaca. Jadi ini ketika dalam proses KBM nomor 16 ini ada bab 6 ini. Wa yajlisu lan longgo sapa alim barizan haling edeng ketok gurune kudu ketok li jami'il hadirina maring sekabehane hadirin. Ono suarane gak ono wonge misale. Wali yuwakir lan drapun. Wal yuwakir lan drapun ngurmati nggih. Mengagungkan sapa alim afadilahum ing wong-wong kang luweh utama. Kalau dalam majelis itu ada orang yang perlu diutamakan, dihormati, diuwongno, dimati itu ya harus dihormati. Apa itu bila ilmi kelawan ilmu awis sebab ilmu nih. Ternyata di majelis ini ada orang yang lebih berilmu dari singkate mulang. Ya perlu dihormati. Awis sini utawa krana umure, ana sing luwih sepuh daripada sing ngajar. Awis solahi utawa kepantasane, awis syarafi utawa kemuliaane, lebih terhormat, lebih mulia. Artinya guru pun itu tetap berkewajiban menghormati orang yang diutamakan di majelis itu. Misalnya ndek kene moro ono pejabat itu mengkuwi wong-wong masyarakat itu kan dianggap duwe. Moro ono Pak Lurah kudu disebut, dikei penghormatan. Kalau itu lurah ya. Kalau ada gurunya misalnya. Gurunya atau ada orang yang lebih sepuh ya tetap kudu diberi penghormatan. wa yarfa'uhum ala hasabi taqdimihim lan ngangkat ala hasabi taqdimihim ing atase miturut majune hadirin fil imamati ing dalem dadi imam, dadi pemimpin. Tetap menghargai, memberi apresiasi, memberi penghormatan pada orang yang dianggap bisa disepuhkan, dimuliakan. Wa yatalattafu lan agawe alus lemah lembut bil baqina kelawan wong liya sakliyane yang disebut afadiluhum iku. Pak ulama anal afadil lah itu loh yang dimuliakan oleh Allah. Ya seperti kalau orang-orang mau ngaji pengajian umum itu kan mukadimahnya seperti itu, semua diberi penghormatan. Jadi konteks alim di sini tidak harus yang di kelas ya, tapi juga di masyarakat umum. Wa yukrimuhum bi husnil kalami lan ngurmati muliakan al-baqin bi husnil kalami kelawan baguse pengucap. Masih nang wong awam, nang wong sing duduk diunggulno, nang wong awam-awam iku tetep gunemane kudu guneman sing bagus.
kudu digoblok-goblokno niku. Wong datang mau ngaji ku memang kepengin ilmu kok sik digoblok-goblokno misalnya gitu loh, ya. Kalau wis pinter ya gak melok ngaji gitu. Harus dihormati. Omongannya harus husnul kalam. Wa bi husnil kalami wa talaqatil wajhi lan ajere wajah. Ojo merengut. Wa husni mazidil ihtirami lan bagusnya tambahane penghormatan. Ya, jadi tetap alim, orang berilmu, orang sing mulang itu tetap memberi penghormatan itu dianjurkan oleh beliau. Wa yaqumu li akabiri ahli islami ala sabil ikrami wa yaqumu lan ngadeg sapa alim li akabiri ahli islami maring sepuh-sepuhe gede-gedene warga Islam muslimin nggih. Ala sabilil ikrami ing atase atau ahli Islam itu tuh bisa dimaknani ahli nggih, apa itu bahasa sekolah itu expert. Ahli tentang Islam gitu ya. Bisa juga kayak ahli bermakna keluarga. Ala sabil ikrami ing atase dalan menghormati ilmu niku wau. Jadi ada juga penghormatan berupa berdiri. Kita berdiri untuk menghormati. Wa yaltafitu lan noleh memberi pandangan wajah ilaihi maring mana tadi? Ilal haudirina maring haudirin iltifatan kelawan piro-piro tolehan. Kosoda kusida kang ditujokake bihasbil hajati kelawan miturut kebutuhan. Maksudnya apalagi kalau yang diajar itu banyak, semuanya diberi, didelok gitu, disapa dengan pandangan wajahnya gitu. Peserta yang belajar itu hadirin itu disapa dengan tolehan itu, disopo dhisik. Sembari kita tahu siapa-siapa yang hadir di situ. Wa yakhussu lan khususake sapa alim man ing wong yukallimuhu kang ngajak omong sapa man hu ing alim au yas'aluhu tawa takon sapa man hu ing alim bimazidil iltifati kelawan nambah perhatian. Iltifat itu tolehan ya, iltifat itu noleh. Lebih banyak diperhatikan ilahi maring man. Jadi lebih-lebih orang yang di antara yang diajar ini, di antara yang taklim ini ada yang bertanya atau yang mengajak bicara. Maka kudu direken, diperhatikan dengan mazidil iltifat. Kudu ngereken wong sing takon utawa sing ngajak bicara. Wa iqbali alaihim lan madhep alaihi ing atase man wa ingkana sohiron senajan ana sapa man iku sohiron arek cilik, arek nom. Audayian apa? Dayian nggih. Dhaifan. Nah, audaifan punya saya dayian. Audaifan utawa orang lemah, utawa wong kang apes. Orang apes itu tidak berdaya dari sisi karena bodoh atau karena ekonominya dan sebagainya. Walaupun anak kecil, walaupun orang lemah, kalau ada yang bertanya di majelis itu harus diperhatikan. Gak boleh gak ngereken. Au dhaifan. Kualiknya saya. Ya, itu perlunya kita memberi respect, menjadi penghormatan dengan perhatian wajah kita pada orang yang bertanya atau yang ngajak bicara. Ngajak bicara itu mesti ada yang ditanyakan. Fa inna tarka dzalika maka setune ninggal kang mengkono-mengkono, ninggal ditakoki gak ngreken utawa gak didelok, gak direken, iku min af'alil mutakabbirina saking pira-pira
penggaweane wong kang sombong. Gak takon gak direken. Takon itu kan sebagian dari ilmu, karena dengan bertanya itu ada yang tidak diketahui, ada yang tidak difahami. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqaddimu lan dhisikake sapa alim ala syuru'i ngatasi ngawiti bitadrisi ing dalam pelajaran, dalam tadris, dalam KBM, qira'at syai'in ing maca suwiji-wiji min kitabillah taala, saking kitabullah taala, tabarukan krana ngalap barokah wa tayammumnan yo ngalap barokah. Jadi sebelum mulai pelajaran ini akeh rituale banyak ya. Mulai itu kok oma, itu kok baca ayat Quran terserah, tidak ditentukan ayat Quran apa. Bisa kita pilih ya, bismillah. Lek kepingin murid anteng, karena baca ayat sumum bukmun ayat kan ayat Quran. Saya itu punya doa dituliskan Mbak Yu Jundah Anasliha itu. Dungane lek katene mlebu kelas atau kate mulang wong akeh. Tulisan yang saya tulis di kitab saya, kitabnya si ketresut, tapi mesti saya baca. Saya lupa itu. Jadi gak bisa lawaran memang menghadapi murid itu, gak bisa lawaran. Mesti kudu duwe senjata. Ya man biyadi maqalitul khairi kulluha wa idza yurjal amru kulluhu ya fattah ya alim iftah alayya fathan qariba. Itu saya diberi doa itu oleh Mbak Jundah. Jadi dibacakno maca Quran ya terserah, surat Ikhlas juga apa-apa, pokoknya ada senjata kayak ngawiti mulang nih, tabarukan wa tayammunan. Wa yad'u lan donga sapa alim akibal qiraati sak mantune maca ayat linafsihi, donga baik kanggo awak dhewe ne, walil hadirina lan nganggo doa kanggo hadirin, walisa iril muslimina lan maring donga kanggo sekabeh muslim. Setelah baca ayat Quran, ayat yang sebelum baca itu, terus dengan ayat itu kita jadikan wasilah untuk berdoa. Setelah baca secuil ayat itu terus berdoa. Saya pernah baca hadis atau apa itu ya. Quran itu setelah dibaca seberapapun, terus kita berdoa, maka Allah akan memberi ijabah itu lebih dari yang kita minta, gitu. Itu hebatnya Al-Quran itu di situ. Baca Quran, terus kita berdoa, maka akan diberi lebih dari yang kita minta. Kalau kita minta itu jumlahnya 10, maka akan diberi lebih dari 10 oleh Allah. Apalagi kita itu minta yang terbaik ya dari Allah, kan diberi yang lebih baik oleh Allah. Lisan muslimina ya, Al-Fatihah itu juga sudah Al-Quran, diawali baca Fatihah. Waliwaqifi makanihi lan kanggo ndongakno nang awake dhewe, ndongakno nang para hadirin, nang sebagian muslimin. Waliwaqifi makanihi lan ndongakno nang wakif, wong sing wakaf nang panggonane mulang niku wau. Ingka nafi madrasatin, kita kan sudah biasa ya ke muassis, ke wakifin itu, jadi dibacakan doa. Au nahwiha jazaan krana bales nggih, terima kasih li husni fi'lihi maring baguse perbuatane wakif itu. Matahsilan lan krana kepingin ngasilake diqosdihi maring tujuane wakif niku wau.
iki mewakafkan tanah ini untuk apa? Nah, itu termasuk doa untuk wakifnya, juga untuk keberhasilan mencapai cita-cita yang diharapkan oleh wakif gitu. Ya, jadi setelah ngaji ini kita introspeksi di antara resep-resep ini mana sing belum tak lakoni. Ndi sing wis tak lakoni. Barangkali dengan ini kita bisa mendapatkan suasana yang lebih menyenangkan ketika ngajar. Karena ada yang terlewat itu. Summa yasta'idu banjur nyuwun lindung sapa alim billahi kelawan Allah minasyaitonir rajim saking setan kang di rajam. Wa yusammi Allah lan nyebut asmani Allah wa yahmadu ya bismillah alhamdulillah niku. Wa yusolli lan maca selawat donga rahmat ala nabi ngatasi kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam wa ala alihi wa sahbihi. Wayataroddo lan golek ridho an aimmatil muslimina saking pemimpin-pemimpin muslim. Pemimpin muslim ya mulai itu Rasulullah nih sampai yang sekarang ini. Wa in ta'addadat lan lamun wilang-wilang jika banyak apa ad-durusu pira-pira pelajaran. Kalau banyak pelajaran yang akan diajarkan, Qadima mau kondisikno sapa alim al asyrafa ingkang luwih mulya fal asyrafa moko kang luwih mulya wal ahamma lan kang luwih penting fal ahamma kan luwih penting. Mana ilmu yang lebih mulia? Nanti di belakang ada. Fayuqaddimu moko dhisikake sapa alim tafsirul Qur'ani ing tafsiri Qur'an. Sebab Qur'an itu kalau gak dipahami tafsirnya masih berupa kata-kata yang belum bisa dijalankan. Dawuh yang belum dijalankan. Tapi kalau dipahami tafsirnya, isinya, maka Qur'an sebagai way of life, sebagai pedoman hidup itu bisa membumi ya, bisa dilaksanakan. Makanya ngaji tafsir itu sangat penting. Di samping tahu sumber aslinya, lebih bisa menghayati ketika kita membacanya. Apa ngaji yang lain gak penting? Ya penting sekali. Bahkan itu lebih langsung merinci, mendeskripsi apa-apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Kitab-kitab fikih, hadis dan seterusnya itu. Kan asyraf. Summal hadis, summal haditha, summa usuluddin itu tauhid, summa usulal fikih, summa kutubal madhabi, banjur kitab-kitab madhab ya fikih itu. Summa nahwab, ilmu nahwu, wayahtimu lan nutup sapa alim ad-darsa ing pelajaran bikat bi roko iko lawan nulis biro-biro kertas liyafida drapun oleh faedah memberi faedah al hadirina ing hadirin tathhirul batini ing bersih batin. Wa yasilu lan tumeka sapa alim fi darsihi ing dalam pelajarane alim numekake ma ing barang yang bagi kang sayukja apa wasluhu nyampeake. Wa yaqifu lan mandek apa medhot nggih mandek nggih sapa alim mandekake fi durusihi wa fi mawadhi'il waqfi ing dalam panggonane mandek. Artinya guru itu menyampaikan apa yang harus disampaikan dan tidak menyampaikan apa yang tidak harus disampaikan. Mawadhi'il waqfi atau bermakna
Saya teruskan dulu. Wa munqati'ul kalami lan mawadi'il wa munqati'ul kalami lan pedote kalam. Wala yadhkuru syubhatan lan ora nyebut sapa alim syubhatan ing perkara kang samar fidini ing dalem agama, fi darsin ing dalem pelajaran. Jadi kalau masih belum jelas, apalagi hal-hal yang menyangkut akidah dan sebagainya. Kalau ada pertanyaan tapi belum punya kejelasan jawaban, harus dimandek notisi gitu. Tidak ada salahnya guru itu begini. Misalnya ada pertanyaan kalau saya tahu jawabnya dengan saya jawab. Kalau belum tahu saya akan tanya, saya akan belajar lagi. Gitu. Saya ingat waktu masih ada bapak itu, ibu itu kalau ngaji, kalau mau mulang itu sinau nang bapak. Aku mutolaah kata mulang, tanya. Begitu bapak tidak ada, ibu itu sering mutolaah sinau nang Yai Tolha. Kalau mau ngaji di masyarakat, ngaji apa itu nang Yai Tolha. Mesti kebiasaan ibu itu saya teruskan. Gak ada bapak, sudah gak ada. Saya sering sinau ngaji, kalau ada yang belum jelas saya memahaminya itu saya ngaji nang Yai Tolha sendiri, tanya itu. Sampai Yai Tolha itu pernah cerita no ibu itu bully itu kayak ini balikan bully itu gak gengsian. Masih harus diceluk bunyai itu, masih santrine akeh itu. Sering takok aku, sering ngaji rene nang aku, takon lek katene ngaji. Iku tak eling-eling dari waktu itu. Artinya apa, guru enggak boleh merasa saya sudah paling tahu, isin aku lek guru gak ero yo. Jadi ya memang guru-guru kok, apalagi kalau hal-hal yang baru menyangkut agama dan baru ya, memang harus. Saya tuh sampai sekarang mau coba kitab lek gak pati ngerti takok nang Fathul, nang sapa takoki tak takoki. Tanya. Gitu, saya tanya, kasih. Pokoknya kalau gak ngerti saya harus tanya gitu. Jadi terus lek durung jelas gitu. Dulu ada ya Mas Ati, ada apa gitu. Di sekolah itu dulu sering sebelum ada K13 itu di kelas itu di sekolah itu istirahat itu sering pakai diskusi, tanya-tanya. Banyak orang alim kan di sekolah, tanya-tanya apa saja, takon-takonan. Enak suasananya. Begitu kena kurikulum K13 guru sibuk, gak sempat guyon-guyon, gak sempat apa gitu ya. Ya nyantai-nyantai, tanya-tanya itu seneng suasananya. Mana vidini fidarsin yang dalam agama wayu akhiru lan ngakhirake menunda supaya alim al jawaba jawab anha saking syubhat. Saya turun jelas ditunda dulu jawabannya, saya masih kaji gitu. Ila darsin akhara maring pelajaran yang liya. Bal balik yadhkuru nyebut huma ing karone jami'an kali bagian kali bareng-bareng. Au yada'uma utawa ninggal karone jami'an sekabehane. 5 krono barang fi kang ing dalem minal mafsadati saking mafsadah. Jadi gak boleh menjawab dengan sing durung masih subhat. La siyama luweh-luweh ing kana darsu lamun ono apa pelajaran iku ngajma'ul khawasi wal ami, kumpulane barang-barang perkara kang khusus lan perkara kang am. Jadi ada hal-hal yang bersifat khusus, ada yang umum. Makanya kalau itu ada am dan khos itu ngaji usul fikih ya. Nah, iki nas Quran ini umum apa khos gitu. Jadi ada di usul fikih ada bab am wa takhsis, wal khos takhsis. Lek wis perkara ngaji kitab ngaji agama itu kurang banyak kita. Usul fikih durung, kaidah fikih durung.
wala yutilu lan ora ndawaake sapa alim ad-darsa ing pelajaran tawilan kelawan dawa temenan mumilan kang mboseni wala yuqsiruhu lan ya ora nyekak apa nyingkat hu ing dars taksiron kelawan cekak kelawan apa singkat mukhilan kang ngupuhake kang apa nyacatake kedawan ya mboseni mulek jare saiki terlalu cepat kesingkatan ya cacat nangki gak sempurna gitu. Jadi ya kudu tawasud kembali pada ahlus sunnah. Gak kecepatan gak kesuwen. Wa yura'i lan ngreksa sapa alim fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono maslahatal hadirina ing kemaslahatane kebaikane hadirin fil faidati fi tatwili fil faidati ing dalam faedah fit tatwili ing dalam ndawak-ndawakake. Wala ya bahatu lan orang bahas sapa alim fi maqamin ing dalam panggon au takallama utawa guneman sapa alim ala faidatin ing atase faedah illa fi maudhi'i dzalika kejaba ing dalam maudhi panggonan tema dzalika mengkono-mengkono. Tidak berbicara, tidak membahas sesuatu yang bukan bahasannya. Artinya bahasannya gak ngelantur, gak apa, belarah gitu. Biar fokus. Wala yuqaddimuhu maka ora dhisikake sapa alim alaihi ngalahake maudhi wala yuakhiruhu lan ya orang ngakhirake anhu sahi maudhi illa limaslahatin. Jadi mana tema bahasan yang didahulukan dan mana yang diakhirkan itu tujuannya illa limaslahatin karena kemaslahatan. Seperti kita ngaji ini kan didhisik sing bab menyangkut kita. Takut tadi kang butuhake apa maslahat dalika ing mengkono-mengkono taqaddum atau ta'akhur mendahulukan atau mengakhirkan itu untuk kebaikan yang dibutuhkan. Wala yarfa'u belum adzan dilanggar. Wala yarfa'u lan orang ngangkat sapa alim sautahu ing swarane alim raf'an zaidan kelawan dukur lawan ngangkat zaidan kang luwih-luwih ala qadril hajati ing atase sekedar butuh. Maksude ojo kebanteren ngomongi mulangi niku suarane cumpleng. Sebaliknya wala yukhfidhuhu lan ya ora ngasorake ngendhekake swara khafdon kelawan endek temenan la yahsilu kang ora ngasilake mahu sertani saut kamalal faidati ing sampurnane faedah. Gak boleh kebanteren, gak boleh ke alonen. Fal aula maka utawi kang luwih utama alla yujawiza yen ora ngliwati apa sautuhu swarane alim majlisahu ing majlise. Sekira di majelis ini bisa mendengar semuanya bisa nangkap apa isinya. Wala yaqsiru lan ora pepeko ora kekurangan ansima il hadirina saking rungune hadirin gak kebanteren gak kealonen sehingga gak mengurangi daya tangkape para hadirin. Sampun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bishawab.